Gara kota, ngi be ken kisinda maxa ro, mbe no, na ken yaxe muru. Siratun kuten na yaxe muru. Sama se xantara pongen dangi, na ken xa yaxe muru. Sama sen kota, o ga sigi kota be, kota be ken yawmul jamu, kapen kota, yawma tubla sarair, gundun ŋa boten kota be, na ke kota yaxe muru. Ngolu na maxa bono. Sama sen kota, haramare mu ŋa siki, aranga i ga siki, haramare mu ŋa gilli jama jama, ni kan jamari laxara kota, ni kan groupe ke yaxe muru. Ke me bane o se haramare men dalli ke gira ɲaxare gira ɲugo. Ani meni tana muru soron ɲaxe mure. An ga soron kanu ɲaxe muru, soron di yaxu ɲaxe muru. An ga tuwano ndi i xaralemu, tuwano ndi xanano ɲaxe muru. An ga wandi axi ɲaxe muru, wandi yaxe ɲaxe muru, wandi kina ɲaxe muru. An ga kungo ɲaxe muru, an ti sikit kebe, an tarna dema. Et puis muskila ni be, a ga soron xibaru ɲaxe muru, a ga ntarni dema, xeeri ntaxa ma katiya, laxaye ntaxa ma katiya, ni xibaru ɲaxe muru tani bonondi ni lebute. Kiya linga woda nga kelen ko haramare mu koy, kiya linga woda, kiya linga gada. Ngen ke kono tuwaxu ndigame ɲi koy, parce que nke wutu kuwan tunŋa, xa kuwan digeme haramare mu. Sare nga tana nke kungo ɲaxe muru, kungo be ga nke ŋa yime ba, an ga kalla kota nti ke ɲaxe muru, an ga ne kalla an karamoxo nan soro, an ga ran xabun kota nti ke kungo ɲaxe muru, ken to to, parce que ken na nke bane liggeye, ken na bane kungo ɲa, an kalle an kungo, an xabun ke an kungo, an xeman kota xibara an kungo, nke kungo ita an kungo iti. Nke kungo ŋa. Digamu kun koy. Ke ɲaxe muru la, nke xibaru ku ɲaxe muru, nan du toro, na likeran xaninŋa, na tamperan xaninŋa, nan du an xibaru xoto, laxara kota la jondi, maxa du ngara na tampi laxara kota, den ke xibaru, an ti yere an na ke like bu an xaninŋa, na liliki xore wutu na ke lampale, na ga laxara kota na tampini. An ki ngante ne ke like wutu na ran xaninŋa, ni men na haram. An te ne ke xeeri, an men toro na a xeeri ngana maxa. An ke ta la manke kuwa, an te ne ngana xeeri kita, a gana sara, a gana jiri, ken ni men toro na, an men bakka na, an men na xasbe, Alla gari kebe saha komen danga, wallahi billahi an ti kalla ga an manti kita. Alla gari o jege be sar, he, ngete kota be, Allah subhanahu wa ta'ala saro lemene nga bakka, an ngarni sara, an ngarni bange ke non goni. Alla gana yonkin pute, i gana meleke ngana, Alla gana meleke en xeeri nalli, yursalu ilayhi malak, summa yunfakhu fihi ruh. Alla na meleke en xeeri, xasi, ko hay ke na, ya nususun ɲoga ku kona ga danga, to on diga muneni. Be su wa to sene tuwaxu ndigamu ɲa yo. O kunti sene masala ŋa kundu, yani, ken pewo. O de ga tuwaxu be xaro ken ke to wa hinna na wara kilari. Wo si he ti du koye toxo mure, o ɲa ti Allah. A ga na men kinnu kuy. Xar bane. O kuna la tuware ɲa du ko Allah nu ko sandanga wallahi. Alaysa Allahu bikafin abda. Ngeta Allah he ti kumenga sandanga ba. He, Allah gana melikan ke gana yonki lo haramare mendi. Summa yunfakhu fihi madha ar-ruh, ina yonki pute narari. Wa yu'maru bi arba'i kalimat. Digan kan na tiyanu Allah wa ken meleka ɲabe na ke nca lemene kera. Meleka ɲi mente tu Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe tu meleka nti ken tu. Est-ce que an hamwa? Meleka be a gari hare ngarani lemene ke garno jagan bakke be bira. A garni or jagan bakke be bira, o be a garni or jagan bakke be kita. A be a garni win bakke be bira, yeli ma gari me jigani wulintani ke kota. Haramare meme ino ken kota o. An ke ɲaxare me ino ken kota, an ke mame ino ken kota, an ke mpawa me ino ken kota, an ke ndoma igo me ke korte ndana solli batana, jaga xusana, yani na karana, selin xusana, selin jokana, ho jokana, ke kota, ke meleka ga yonki ke hutena hari kota be na ɲa o jagantenga, ke o jagan paka birana, ka a kan kitana, aya gari ɲigini, awa kunda, ayana dina kuma, ayana tuwana yo, ayana kasi kuma yo, ke kota man ke ɲino, ama ɲino, amin ke ɲino, ama mpawa ɲino, ama ma ɲino, ama mama ɲino. Ken Allah subhanahu wa ta'ala bana ni ke xalay. Ari haren ke ya daga. O jagan pa kunje, ulinte ni kenje, germe jiga ni kenje. Ga yana kebe kita wani ken tara duna noni.